des notaires. Ils ne fonctionnent pas comme des notaires. Ils sont des notaires. Ils sont formés en tant qu'avocats et notaires. But it is different that in the civil law jurisdiction, the functions of the advocate and notary are divided. And it goes back to the whole concept of the feeling that the Anglophones have, which is a feeling of marginalization. Because at most intervals, when it comes to the issue of harmonization, more often it is a practice that is obtainable in the civil law jurisdiction that is translated into English and applied in the English law jurisdiction, and it is termed harmonization. Là, on s'interroge. Qu'est-ce qui justifie qu'on veut arracher un travail fait par 1400 avocats pour donner à peut-être 15 ou 10 notaires nommés? Without priding it, Your Excellency, the legal culture of drafting in the English-speaking region is typical to our training. J'ai eu à expliquer à plusieurs instances. Dernièrement, j'étais avec le secrétaire général de la COBAC, qui systématiquement rejette tous les actes notariats qui viennent de Nord-Ouest et Sud-Ouest parce qu'ils demandent des expéditions. Et dans les zones anglophones, dans les cultures common law, il n'y a pas des expéditions. Autant qu'il y a des parties, autant de copies. Toutes les copies font foi. Mais dans le système civil law, c'est la copie de notaire qui fait foi, et là, il établit des expéditions. That is how far we have gone with this challenge. The lawyers in the Northwest and Southwest decided to take it from a pacific approach. They wrote to the Bar Council explaining their grievances. The Bar Council sat, took a resolution, and in the course of their deliberations, I informed them that when this decree was passed and the agitation started, I came to you and explained to you, and you said the lawyers should address their grievances the way lawyers are supposed to do. So they have addressed to your very distinguished office a petition, a memo, which we hope in your quiet moment will look at it and see to it that the spirit of the recommendations of the Grand National Dialogue are maintained, fostered to bring peace in our motherland. Without forgetting to remind Your Excellency that the law governing practice at the bar, which is under amendment, the said provision we had recommended, explained to the Chancellery, and they saw reason why that disposition, that transitional disposition, should be removed. By the decree, putting back this coming and When we dey tell dem say the only option wey we get am na for take wetin wey dey take am back, wey dey take from we, for take back thing wey na our own. Na La République their Bar Council president that, dey call him name say Mba Eric Mba. When you hear that name Mba, you know side wey e comot. Probably 98% dey show say na for Momo. My dear Ambazonians, ladies and gentlemen, na Mba Eric that e dey talk, Laurent Esso and dey call that other one say wetin, that two left foot pa, dey call am na, I don forget that pa him name sef. Jean de Dieu Momo, e shidon for dey like chinda. Because na Laurent Esso be minister, Laurent, that de Dieu Momo na e dey like assistant, all that kind thing dem. So basically, dem dey talk about this issue for notaries wey Paul Biya e don appoint notaries. That mean say dem don totally reduce common law lawyers dem to, that mean say to negative, minus. Make I explain for una wetin be notaries. Make I first read something first. If you dey for outside there, Just go for Google, you type am, wetin be notice. I wan read am so that make you understand. And I wan try for put the grammar so that make e be clear wey you understand am. Okay. A notary is a public official authorized to, one, witness signatures, verify the identity of individuals signing documents, authenticate documents, confirm the authenticity of documents such as contracts, deeds, and affidavits, administer oaths, take oaths or affirmations from individuals, certify copies, verify that a copy of a document is a true and accurate reproduction of the original. Notaries play a crucial role in preventing fraud by verifying the identity of signers and ensuring they are signing voluntarily, ensuring document integrity by witnessing signatures and authenticating documents. Notaries are often required for important documents such as real estate transactions, wills and estates, business agreements, court documents. In different countries, the role and responsibility of a notary may vary. If you need a document notarized, you can typically find a notary public at law firms, banks, government offices, notary public offices. They can provide guidance on the notarization process and ensure your documents are properly authenticated. Now, I don just try for read am for una. Who is a notary? Paul Biya be sign some decree wey e talk say e don create the position of a notary. Now, notary na that individual, na person wey e dey sign document. Some of una dey wey una travel abroad, una dey wan get docu for pays dem wey una dey dey, una dey call back home say make some lawyer give una affidavit, right? But all that function dem don be erased. No lawyer no get right for give affidavit now. Paul Biya don talk say na only one person. Now, make I talk am again, make una understand. Una know that thing for quarter wey you dey wan buy your land, you go find some lawyer, e come sign am. Or you wan do some your transaction, you go find some lawyer, e come follow am up for you. Wahala. If e be as e be now, no lawyer no get right for do that thing except the one wey na Paul Biya go appoint am. That mean say basically dem don move chop for common law lawyer their mop. That mean say lawyer now, e no get use. I no know you understand wetin I talk. You know, any work get advantage. You get the point. Lawyer dem dey wey dem no fit get case, because lawyer no be only about case, case, case. E get some other small thing dem wey fit do am for you. If you go certify some your document, if you do something, e stamp too get value. Lawyer dem fit dey present during any agreement. If you wan sell your property, lawyer dey there. All these kind small small kind thing dem. So dem don basically move chop for lawyer their mop. Na im wey e dey vex dem. Na im wey e dey vex dem. Dem dey talk, dey go back, dey talk about major national dialogue, dey talk about peace, dey talk about this, talk about that. Dem never even see anything. We dey simply tell dem say, we dey tell lawyer dem say, especially una go associate una sef for that bar council whatsoever. You people have reduced the integrity of the people of Southern Cameroon to zero. Una don reduce our integrity. That means una don make am, e dey like say we dey beg La République. Look the way they talk for Laurent Esso. Laurent Esso, you know that kind of thing wey you dey talk for some man. The man dey only pray na say, make the man talk quick, comot massa, e dey bore. Make the man talk, comot, e dey bore. E no even get e time. All that thing wey that Mba Eric Acha dey talk am, they say na bar council president. All that thing wey dey talk am for there, that man no get e time. E no get e time. Look the way Laurent Esso no dey first look himself. E dey talk go mix am with French, talk go mix am with, talk go mix am with that. Una hear Laurent Esso go talk anything? The real man wey na him even sign the document na Paul Biya. Paul Biya. You dey come talk for Laurent Esso. Yeah, Laurent Esso na part and parcel of the clique and whatsoever. What will change? Nothing will change. We don tell all these common law lawyer dem say there is no way the two system can cohabit in the same place. E no be possible. No way no dey wey, because La République go always try say make the other system swallow the other one. This thing wey I talk am so, e no dey for civil law. For civil law, they get their notaries, they get all these things dem, all that thing dem. But for common law, una know say common law na a very precious legal system. We value am so much. For common law, you be innocent until proven guilty. But for civil law, once they don accuse you, forget. Once person just go report you for police or gendarme, your own don finish. You already be guilty. Dem go lock you first. Dem go lock you first before go check am. Wey for common law, if e dey you outside, dem na the man wey accuse you get for prove say you be guilty. But for civil law, you already be guilty until you prove yourself. Can you imagine? Na im that e dey talk. Mba Eric Acha, you guys are talking. The truth is that all what you are saying, you cannot change what has already been done. Laurent Esso will never go back to the decision that they have taken. You think that they took the decision out of the moon, out of the blue? You think una think say they take the decision na how? They don already get their final conclusion. They don't even care about you guys. They don't care about you. How is some person go call and say Anglophone dem, Anglophone dem that? Typical Anglophone dem. See the way Mba Eric dey talk. Say he be president for Bar Council. See the way dey talk, dey beg, dey shiver. What is he begging from Laurent Esso? Who is Laurent Esso? Na who? Laurent Esso na who? Na who? Oh, see people the way they get their precious country. Foncha, e come say, make we dey side by side. I dey ask, I dey challenge Mba Acha Eric. You say be president for Bar Council. I dey challenge you say, is there any, you are a lawyer, is there any legal document binding the two Cameroons? Any document dey wey Foncha and Ahidjo be sign am wey dey bind the two Cameroon dem? I dey challenge you as a lawyer. Now, Mba Eric Acha, we don get Bamenda Declaration wey High Court for Bamenda be recognize the sovereignty and the independence of Southern Cameroons. Yes, we don get that declaration. We don get a series of court judgment dem. You as a lawyer, have you ever thought about fighting to ensure that those judgments come to fruition? No. You wan be, una wan be, una dey fight for be recognized for La République. I like the way the La République people dey show una pepper, they dey pepper una. Una never see anything. You guys will be reduced to the mud. Na una say make we carry that embargo out, no? Na una be say make we carry that, una dey go talk now about major national dialogue, the peace of the country. Which country? Which country? Una never see anything. Una never see anything. Una go continue for dey beg dem. Go beg Laurent Esso. Una never see anything. That way they talk now. Lawyer, lawyer, lawyer. Basically, now so lawyer again na which bolo now. Especially common law lawyer dem. They no get nothing again. They don move chop for their mop. Na really true say when you move chop for man im mop, na that time wey e dey understand say the fight for justice is very, very important. It's very precious. These people, they no care about Ambazonian struggle. They no even care about anything again. The suffering, the pain, and everything that our people are going through. Mba Eric Acha, your bar council, we don ever go represent any pikin wey La République, they don put am for prison? How many dey for prison unjustly? You know the story dem. You know all these things. But you people decide to side with the enemy, and the enemy is dealing with you guys. La République dey show dem pepper. E dey show dem. Una go be reduced every day to zero. Southern Cameroons come say make dem stay with La République side by side. But La République don use force for make am. Our people dem dey beg dem na beggar. See dem dey beg Laurent Esso. Who is Laurent Esso? He be who? Na who dem? If dem be who? We don tell una say there is no way you can harmonize two legal system. You can never harmonize common law and civil law. It is not possible. It will not go. It will not work. You fit harmonize English and French. Only language. If you don ever hear some day some person harmonize English and French. Na typical people wey dey call am say Anglophone dem that. Na dem that. Na dem that. Fight for una independence. No, okay. At this juncture, some person dey ask am say, Fabiano, okay, now so make dem do na how? Una no fit do no nothing. There is nothing you guys can do. You understand? Na two option dey. I dey tell all common law lawyer dem. Na two option dem dey una get am. The very first option wey una get am na say either una agree, una go only succumb, una go grumble and una go stay. And wetin wey La République don sign am for move all chop and garri for una mouth, for reduce common law lawyer dem to zero, e will stay. You people only have to follow. Na the only thing na una go be lawyer dem go be boy boy for the one wey Paul Biya go appoint am, and Paul Biya go likely appoint na him people dem. Una know all that thing, you know. Na the one that wey e go be. The second option una get am na say wetin? Walk out of that system. You people say you are bar council, you are whatsoever. Walk out of that system. Declare it unjust. Una be lawyer dem, una know plenty legal terminologies dem una fit use am. Me, I no be a lawyer, I no be expert wey I fit come begin talk. But I just fit tell una from my point of view say place wey una stand, una get na two option dem. Either una remain inside, una chop una maîtrise, una continue for dey complain, and more things dem dey come wey dem go do am for una. Yes, dem go do am more for una in the name of harmonizing common law. You understand? Either una chop una maîtrise, una die na lâcheté, or una take a bold step, walk out of that system. I say walk out, take a bold step, and wey e entails a lot of sacrifice. For 2016, e be Barrister Bob Gade, dem be take a bold step. Even though the other one dem call am say Abu Bala, e come be sell out at the end. But I dey tell una say una get the choice. See, somebody fit tell you say you go do this thing, but e no fit force you for do am. You understand? No, you fit take horse go for water, but you no go force am make e drink that water. Yes, La République fit talk say dem go do this, dem go do this, dem go do that, but they cannot force us to do it. You get the point? Wey mean say wetin? Na you dey decide for be marginalized. Na you dey decide for your free will. Na you dey decide for be colonized, for be suppressed. Na you dey decide am. But if you talk say never again, for sure, walk out of that rotten system. I dey tell una, na the simple two thing na una get am for do am. And I know say most of una, una talk say make we carry that amber go with am, make we carry that amber go with am. Una never yet see anything. Yes, more dey ahead wey dey come. You talk say Laurent Esso go do wetin? Wetin Laurent Esso fit do? Wetin go change? What will change? Well, any man head na him neck carry am. But we dey tell una say na two country dem this wey dem come say make dem sidon for together, make dem stay small, try experiment side by side. One country use power suppress the other one. We dey for place, we dey carry till today. Then lawyer dem don go stand dey beg, dem dey beg La République. Oh, beg dem for wetin? Beg dem for wetin? We dey beg dem for wetin? What a pity. Paul Biya, wetin wey Paul Biya go show una no? Una never hear nye. No worry. The small time go be na the fon and chief dem wey dem dey go for Yaoundé go beg Paul Biya, all the kind of thing dem. Dem go show dem pepper too small time. Una no knack una skin. Dem go reduce dem for mud. The other one dem na say na journalist dem. Dem say dem be English speaking journalist dem. No, they cannot even say what is happening in their own area. They cannot talk because dem dey fear say Atanga Nji go grind dem for Moulinex. Na so una dey. I'll see una again for my next update, Ambazonia. I don go me. The only truth, the truth and reality for dey na say wetin? The fight for freedom. Freedom is the most precious jewel. When Southern Cameroon go finally be independent, you no go stand dey beg Laurent Esso. For outside, look at the way they are treating our people, and our people are going to them. You know that kind of thing wey you dey throway meat for down for dog, make e go chop am. Na so La République dey do am for we. We wey don exist as a country, we dey throw meat, dey say sorry, we na sorry am. God forbid. That stick dey hold am for ground zero until freedom come. Shake shake, e no dey. Thank you say even una lawyer dem, una dey see the need to fight for an independent Southern Cameroons. God bless you. God bless Ambazonia.